Tienes que leyer-me este prospecto. Pa qué quiers saber-lo, si toz os prospectos dicen o mesmo? Tienes que decir-me os diners que vale. Si pa tu son de baldes. Ixo yera antis, antis mas. Mai, pagas una micanya. Micanya, micanya, estoi afogada. Tienes que mirar-me a caducidat. Qué fatueza, pa qué quiers saber-lo? A menistra ha dito que os viellos les den o floreciu pa matar-nos y escusar-se os diners. Yes una malmasada, con o que han feito por tu. Por mi, que no fayan cosa.